Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang pram bet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čang gru mơ săp ơi khua. Ok. Kita anai. Anai trực tiếp anai. Anai, 4 mông 25 mơnit. Yua anŭn mơ̆n pă mông anai kơmơi, dua ană mơ̆n kơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta đưm đă rơhlâo adih. Lu tơlơi găn tơlơi tơnap. Anŭn kâo kiăng tơña nŏng, hiư̆m pă lĕ ih ƀuh ih dŏ pơ čar Kur tŭm thŭn, tơpăn thŭn anai? 8 thŭn. Yua hơget lĕ ƀu dưi tơbiă anai čar rơngiao hiư̆m pă lĕ ih ruai lah. Ruai lah, yua tơpă tơpă. Anai, jing, ta ruai glaĭ kơ tŭ hơdip mơ̆ng čar Kur, mơ̆ng tơjuh sapăn thŭn. Anai mơ̆ng thŭn 2015 anŭn lĕ đăp ñu Việt Nam dih, yua kơ tơlơi Việt Nam dih ñu ngă sat. Lĕ anŭn yua kơ tơlơi tơbiă sang krư̆ anŭn ñu dŏ iâu, dŏ ƀer, ñu mơi, ñu tăm tah yơh. Anŭn ƀu anăm čiu ôh, đuaĭ čar Kur. Yua mĕt wa, pih pang tơlơi tơ anŭn yua kơ anăm čiu ôh, tơlơi arăng ngă sat. Anŭn jing tơbiă đuaĭ yơh, anŭn tơbiă đuaĭ yua hơget kiăng hơget. Yua kiăng trong sah, yua kiăng hơget ôh, anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh mơ̆ng mơi dŏ mơ̆ng čar Kur anŭn, mơ̆ng năm tơjuh sapăn thŭn anŭn, leh anŭn kơnuk kơna Kur ñu kiăng tŭ ư yơh, yua kơ kơna Yuan. Ñu tuh prăk kơ ƀing kơnuk kơna Kur. Ƀu brơi ôh, mơi nao pơ anih arăng pơkŏn. Kiăng tơbiă glaĭ pơ Việt Nam. Anai jing UN ñu kuar mă, ñu tŭ ư kơ mơi jing tị nạn. Ơ lah. Anŭn lĕ. Anai jing tơ anŭn yơh, anŭn mơi dŏ truh pơ anai jing ƀing UN hăng quốc tế ñu mă bruă hăng ƀing kơnuk kơna Kur. Năm tơjuh sapăn wơ̆t. Jing kơnuk kơna Kur ñu ƀu tŭ ư ôh, yua ñu mă prăk Yuan leh. Ñu kiăng tơbiă glaĭ Việt Nam đôč. Anŭn yơh, jing truh anai anŭn jing quốc tế ñu laĭ kơ mơi. Sa ƀing ih đuaĭ pơkŏn, dua ih lĕ kĭ lĕ pơ Việt Nam, klâo ih dŏ anai, kơnuk kơna Kur či đột xuất ƀing ih yơh. Anŭn ôh anai ruai anŭn yơh, mơi ƀu dưi glaĭ Việt Nam ôh, anŭn jing mơi kĭ đuaĭ rai čar Thái Lan anai, kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mơi kiăng glaĭ, yua glaĭ pơtlon yơh, ta ƀuh leh, ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi dŏ sang krư̆, hmâo tơlơi tơnap, ta glaĭ pơ sang, kơnơ̆ng sa. Ñu ƀu hmâo djai trực tiếp ôh, ñu ngă ƀing ta, ñu ngă mơ̆ng čơnao. Ñu iâu ta, ñu brơi ta huă asơi mơ̆ng hrơi dơ̆ng, lĕ ta mơ̆n. Lĕ ñu brơi ta huă asơi, lĕ kơnơ̆ng ta nao tơlơi răm rai dih yơh. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn yơh, mơi kĭ rai čar Thái anŭn, kiăng čar Thái anai hmâo wai lăng ƀing ană čơđai ƀe ta ƀơi anai. Anŭn yơh, hlơi hmâo tơlơi tơnap, ƀôdah hlơi hmâo tơlơi arăng ngă sat. Brơi ƀing gih pơpĕ yơh. Anăm dŏ glaĭ ôh mơ̆ng Việt Nam, yua ƀing ñu ngă sat. Hlâo adơi tŭm ƀing ta hmâo tơlơi tơnap tap anŭn, ăt ñu ƀu dưi ôh. Ñu ba tơlơi djai yơh. Anŭn rơkâo pih pang ayŏng adơi mơi, tơdah ƀing gih hmâo tơlơi tơnap tap, ƀôdah tơdah gih hmâo tơlơi arăng ngă sat kơ ƀing gih. Khŏm ƀing gih pơmĭn yơh. Tơdah ƀing mơi, yua ƀing mơi tơkăn gao leh arăng ngă tŭ juă, arăng taih, arăng mă sang krư̆, dah kơt djăp tơ̆ng ta arăng ngă mơi. Glaĭ ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, glaĭ mơ̆ng anih. Arăng tŭ iâu nanao, nanao arăng tŭ mơi, arăng tŭ iâu. Anŭn yơh, mơi huĭ kơ tơlơi djai anŭn yơh. Anŭn mơi đuaĭ hyu, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng hmâo tơlơi tŭ iâu nao rai, kiăng hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn yơh, anŭn kiăng ƀing gih pơmĭn yơh, hiư̆m pă pơanăp, Ơi Adai brơi ƀing ta thâo krăn mơ̆n. Yua lah. Kiăng ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu. Anŭn ƀing ta pơmĭn yơh. Yua anŭn anai pih pang ta ih hmư̆ leh, pô sa čô, nao mă Đoan. Đưm đă đă hlâo dih anŭn 2000 ih rĭm anai weh. 2015. 2015 hlâo dih ih dŏ mă bruă, anŭn kâo dŏ Phú Yên ta krư̆ kâo anŭn dŏ bruă dŏ kơ nai pham. Dŏ ñu nai pham mĕt wa ñu anai lĕ jing pham kơ djai lĕ mơ̆ pap ngă mă suen kơ plei kơ tê prong. Tê net. Tê net. Djai lĕ mơ̆ kơ. Anŭn ta pap ñe mơ̆ kơ jing mă tơnŭ djai mơ̆. Mă tơnŭ djai mơ̆. Plei Trang. Mă tơnŭ anai ñu glaĭ mơ̆ng năm hai ñu djai. Tŭ sang. Yua anŭn anai mă tơnŭ anŭn, kâo tơña mơ̆ kâo dŏ pơ Thái anai. Anŭn ñu hmâo tơlơi ruă anŭn kâo hiăp ñu, ñu ka hmâo tơlơi ruă anŭn. Kâo hiăp ñu ƀuh ñu lĕ kâo anai ka hmâo tơnap lĕ mĕt ñu, ka anai tơdơi kâo pơmĭn kâo ƀu dưi dŏ lĕ ñu, ñu thâo hlâo mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anŭn anai ñu, ta lĕ truh hơdră Ơi Adai hă, ƀôdah hơdră ñu pô hă, ñu kơtră pran jua ñu đơi. Hmâo prăk blơi lŏn ngă sang anŭn kơ lĕ. Truh ñu djai hĭ, truh ñu djai hĭ anŭn hiư̆m pă. Kâo tơña anai rup kiăng brơi rup lĕ kiăng djru kơ tơlơi prăk, ñu iâu tù nhân lương tâm anŭn. Sang anŏ ƀu khĭn brơi ôh. Jing đôč đač jing. Anŭn pap mơ̆ jing sa kăk sa mơ̆ đŏng hĭ đŏng tơmô lĕ, mă tơnŭ kơ djai. Anai pham anŭn gơ̆t, ñu hmâo ƀiă anŭn, yua kơ bơnai ñu khĭn. Yua anŭn ană bơnai ñu anŭn ñu khĭn yơh. Kâo brơi anŭn, lĕ anŭn kâo mơi pơhiăp tơm mục sư anŭn gah Hội Thánh Tin Lành Mrơnai. Ñu anŭn Hồng Quang, anŭn kơ ñu djru mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta yua pô đaŏ ih. Anŭn truh ñu djai. Jing hmâo tŭ yom mơ̆n ñu nai pham. Tapi mơ̆ kơ ƀing tơpul arăng chung gôp. Pơ kơ met wa ană tring ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh laih kơ tơlơi kơnăp ră anai anŭn lu ta ƀuh đa mưč pô dih mưč pô anai. Laih dơ̆ng plơi Kring huyện Phú Thiện anŭn yua hơget lĕ. Mơ̆ng hlâo truh anai ta ƀu dih biă čar arăng anŭn ta ƀuh anŭn. Yua hơget anŭn ƀôdah lĕ ur krao đăk krư̆ lu mơ̆. Tui hơnai ƀing Ama Wơ̆n anai. Ama Ruen, hơnai lu ƀing Ama lĕ Ama Khueo ih, Ama Tư dih ñu. Tơm sang krư̆ tơm mơi thâo. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu, Ama plơi Ƀuôn Čơmran dơ̆ng, Sôm Hang hmâo mơ̆n ih. Ama Đan anai, djai laih Ama Đan yơh. Ama Đan djai laih. Ƀuh yơh. Ama Đan djai laih, hơnai dŏ ƀing lu mơnuih păt ƀing Ama Ping, dŏ ƀing Ama Lan, dŏ lu mơkŏn dơ̆ng. Anai ñu kơnuk kơna Yuan ƀu lui ôh anai ñu. Ƀu lui ôh. Tơ ngă sat đôč. Tơ wai nanao đôč. Yua anŭn ta ƀuh thâo tơm brơi blan tơm dih anŭn lĕ, phrâo hrơi anai mơ̆n. Gah huyện Ia Grai hơnai ñu čih djŏp anăn. Anăn ñu čih hơnai lĕ tơm čô sang ta tơm čô ñu čih tŏng sô tơ hơnai tơ. Ñu yua ră kâo kơt ngă lĕ met ñu ră čih anăn, kâo lĕ ñu čih ñu huĭ tơ ih đuaĭ, kâo lĕ. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ Thái đa la lĕ rŭng. Đa la lĕ huĭ. Ảnh hưởng ñu lĕ. Či kơ hmâo ảnh hưởng gơ̆ ƀu thâo bĭt năng ngă ta anŭn. Gơ̆ đuaĭ pơ čar dih đuaĭ kiăng hmâo tơlơi bang, hmâo tơlơi hơdip. Ƀu tơ ih ƀuh gah Kring, plơi Kơtê, huyện Phú Thiện ta anŭn gah plơi Kơtê, plơi Kual, plơi Đăt, plơi Prŏng yua hơget. Hơčâo ih tơtloh pơ anai ƀu hmâo mơnuih tơtloh lĕ. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, bơni rĭm čô ƀing ta tơlơi ră ruai, tơlơi tơña plơi. Anŭn yơh, yua kơ mơ̆ng Kring anŭn hmâo mơ̆n, mơnuih kiăng tơbiă, yua kơ tơlơi prăk kăk yơh, tơnap yơh, tơlơi prăk kăk. Yua kơ ƀu hmâo ôh tơlơi prăk kăk. Anŭn kâo ruai glaĭ tơ̆ng mơ̆ng mơi tŭ mă bruă hrăm mă tơnŭ, lĕ mă suen kơ kaĭ mơ̆n. Ruai glaĭ yua kơ ƀing mă tơnŭ tơbiă mơ̆ng sang krư̆ mơ̆n, mơi anai čuă mơ̆n mă tơnŭ. Tŭ mă suen. Anai jing anai čuă ñu, laih anŭn tơlơi ruai ruai lu yơh. Anai hrơi tơdơi tơ̆ng yua ta lĕ anŭn mơi kiăng črŏng lu mơ̆n kiăng tơlơi kiăng biă đuaĭ rai nao pơ čar Kur anŭn samơ̆ yua kơ công an ñu iâu mơi laih anŭn mă jư pơ huyện dua mlam dua mă tơnŭ. Jing dua mlam laih tơ̆k ƀing mơ̆ng plơi ơi tơ̆ng. Yua mơ̆ng anŭn yơh, jing kơ̆t mơi liên hệ dua mơi anai jing công an ñu thâo jing. Yua anŭn yơh kâo huĭ jing anŭn kâo ƀu hmâo iâu ñu tah jing. Anŭn jing kâo pơmĭn glaĭ anŭn dua mơi met mơi suen tơ̆ng, kâo čang iâu mơi met mơi suen. Jing ñu hmâo tơlơi pơdjơ̆ ung mô̆ ñu, laih anŭn ñu đuaĭ pơ sang amĭ ñu. Đuaĭ sang amĭ ñu laih anŭn kâo ƀu khĭn dơ̆ng tah iâu ñu tơ̆ng. Yua kơ mă tơnŭ kâo ƀu khĭn dơ̆ng tah, yua kơ ñu hmâo ƀing kai tơngan ñu dŏ, arăng iâu ƀing công an ñu dŏ jĕ mơ̆ng sang mă tơnŭ anŭn. Kâo ƀu khĭn iâu tah jing. Anŭn jing kâo rai čô kâo yơh. Anŭn yơh tơlơi truh kơ ƀing ñu pơtlon jing kâo ƀu thâo dơ̆ng tah, yua kơ kâo dŏ anai čar Kur ƀu hmâo liên lạc hăng ƀing ñu jing. Jing met mơi suen kâo ƀu liên lạc mơ̆n, laih mă tơnŭ kâo hmâo liên lạc mơ̆n hăng ƀing ñu. Yua kơ điện thoại ƀu hmâo ôh, jing mơ̆ng kâo dŏ ƀơi čar Kur anŭn mơ̆ng tŭm thŭn anŭn kâo ƀu hmâo điện thoại ôh jing. Ƀu hmâo prăk lĕ ƀu hmâo mơ̆ng mơnuih čar rơngiao kơt anai tih ôh. Djru jing. Djru ƀu hmâo pô djru ôh jing. Jing điện thoại kâo ƀu hmâo ôh. Anai hmâo hĭ, arăng iâu mă bruă, laih anŭn tŭm hrơi kâo mă bruă anŭn blơi điện thoại tơ̆ng anai. Yua ƀing arăng glaĭ lah. Ñu sĭ mơ̆ kâo 30 đô. Jing kâo mă bruă anŭn tlâo hrơi, pă hrơi, hmâo hĭ pô điện thoại anŭn kâo djă. Anŭn jing hmâo hiăp hĭ glaĭ sang anŏ biă. Laih anŭn ƀing ñu kâo hmâo mă mơ̆n số điện thoại anŭn. Kâo hiăp anŭn tơ hơwăt, kâo kông kâo hiăp tơm met kâo mơ̆ng suen. Ñu lĕ ôh mơ̆n, ñu lĕ hiư̆m pă anŭn ih dŏ čar Kur, kâo lĕ anai mơ̆n kâo dŏ anai arăng či biă đuaĭ, ƀu thâo đuaĭ, yua kơ kơna Kur ñu ƀu kĭ ôh, hăng ñu mă prăk Yuan laih, yua tui ñu Yuan jing sa, ñu ƀu tui brơi đuaĭ laih, yua Kur ñu huĭ kơ Yuan jing, tơ arăng ƀing quốc tế ñu mă bruă hăng kơna Kur jing, Yuan ñu yua kơ ƀing kơna Kur, yua ñu đưm dih, anŭn ñu blah Pol Pot, ñu blah Pol Pot, anŭn jing giải phóng Pol Pot, anŭn Yuan ƀu giải phóng brơi. Anŭn jing dŏ brơi ƀing ñu mă bruă anai, anŭn ñu ƀing anŭn yua jing ƀing gah kơ kơna Hun Sen jing ñu ƀu ngă ƀu tah jing. Tơ anŭn, truh anai kâo lĕ ôh met anŭn, kơ tơ tơkơn anai yơh, kâo tơdah kâo nao pơ Thái kâo tui kơ iâu ih. Ñu kiăng tơbiă mơ̆n pơ Thái tih, pơ anai. Samơ̆ yua kơ ƀu hmâo jơlan ôh, kâo jing ƀu thâo mơ̆n kĕ pơ anŭn lĕ ƀu hmâo pơ anŭn pơ Thái anai. Jing ƀu thâo hmâo mơnuih mơ̆n jing anŭn. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, anŭn kâo pap ñai mơ̆n ñu kiăng tơbiă mơ̆n samơ̆ ai ñu arăng thâo ñu kiăng tơbiă anŭn ai ñu arăng ngă mơ̆ng jrao. Sat găn anai. Sat găn anai tơl ñu mơ̆t rai truh djai. Anŭn kâo pap ñai mơ̆n tơlơi jơlan tơ anŭn. Yua kơ abih bang ƀing ta dŏ anih tơnap tap, arăng ƀu lui ôh, hlăm tơlơi djai soh yơh. Arăng tơ ngă ta, kơ̆t hmâo bruă mơ̆ng tih tih, arăng iâu yơh ta, arăng kiăng sơprang wĭ. Ƀing ană Jrai, djuai hrĕt ƀing ta. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê kơ anŏ mơđuan hmâo tơlơi rơngot laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang ta lĕ mĕt wa, ayŏng anŏ mơ̆n ta lĕ, plơi pla ta hơnai lĕ lu kơ tơlơi rơngot. Tăp năng tơlơi pơmĭn đa đing ih. Yua anŭn ih ƀu dưi truh. Rơdua lĕ. Huĭ ƀu hmâo mơdrăm gơnam. Rơnŭk hlâo dih hĭn ñu pha ria hăng tơlơi rơnŭk ta anai. Anŭn hmâo mơ̆n kâo ƀuh mơ̆ ayŏng adơi ta ƀôn sang ta. Ƀing kơ krư̆ anŭn lĕ anŭn năng yơh kơ ƀu hmâo prăk ôh. Pơ truh pơ Thái anai lĕ, nao pơ Mi hlâo dih, nao pơ mơ̆ng Kampuchia. Ƀu hmâo truh sơkrư̆ ôh lah, lu nao truh pơ Mi. Hmâo sơkrư̆. Hmâo sơkrư̆. Ƀu hmâo găn tơlơi tơnap. Lĕ ƀuôn pluh tlâo čô nao ƀu hmâo sơkrư̆, ăt nao pih. Nao pih mơ̆n. Hmâo čô đŏk, đŏk nao pih yơh. 2000 lĕ tơm hnơ̆ng năm ih hă ƀai? 2015 anai mơ̆n lah, ñu nao 2016, ñu nao. 2016 ñu nao. Pluh tlâo čô. Jing nao, ñu đŏk nao 2016. Pơ ih 2000 lĕ kơ anai nao? 2015. 15. Yua 2014 ƀing ñu nao pluh tlâo čô. 2015 mơ̆ nao, jing ñu tŭ ư mơ̆ čuh čô đôč, đợt mơ̆. Pluh tlâo čô tơ yua hmâo ơi lên án. Yua ơi khua ta hmâo lên án ƀing pluh tlâo čô, ƀing khua ñu mă pia klĕ. Ơi khua ñu iâu UN, UN mă klĕ ƀing ñu, jing ƀing ñu đŏk. Ƀu hmâo tơlơi tơnap ƀing ñu pluh tlâo čô. Čô đôč hmâo tơlơi tơnap. Jing ñu đŏk pih yua ơi ñu lên án. Đơ mơi rĕ anai jing ơi ƀu lên án ƀu ta jing. Yua kơ lu mơnuih anŭn arăng iâu ñu nao lên pơkŏn. Ơi ƀu lên án ƀu ta jing. Čar quốc tế, quốc tế ñu mă bruă anŭn. Ta lĕ anai kiăng mă bruă pơmă mơ̆n samơ̆ tơ ơi djai anai jing hĭ arăng ƀu mă bruă ta jing. Yua kơ ta hmâo anai kai kơjăp ta jing. Ta lĕ ta hmâo ama, hmâo amĭ ñu. Arăng ƀu ngă mơ̆n ta sui sui ama ta ñu lên án pơ arăng ngă mơ̆n. Mơ̆n anai. Ñu ngă mơ̆n ƀu thâo ta. Jing hĭ dŏ tơ anai yơh, ta hiư̆m pă Ơi Adai brơi ta pơnăp ta. Tơlơi mơ̆n anai. Anŭn ta lĕ, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta yua lĕ mrô sa lĕ kơƀah tơlơi gum gôp. Kơƀah. Mrô dua lĕ yua dah ƀu kơƀah tơlơi kơmpŭ. Yua dah ta đuaĭ hmâo mơ̆ arăng ƀuah, hmâo mơ̆ arăng bơni, bơni kơ lĕ bơni kơ bruă ta ngă djơ̆ arăng bơni. Bruă ta ngă ƀu djơ̆ anŭn kâo lŏ ƀuah lu mĕt wa ayŏng adơi ta. Tui ih hmư̆ nŏng gŏp nŏng ta pô jing ih, čar anŭn tač ngao dih anŭn. Ruă ruê lĕ anŭn krŭ mơ̆ng hlâo dih mơ̆ng thŭn 2001, ƀing ñu mă prăk lĕ dah mă prăk. Anŭn kâo ta ƀuah kơ tơlơi hơdip, bruă kơ ñu ngă anŭn tuh nao prăk anŭn ayŏng adơi plơi pla dŏ sang krư̆ mơnă, tơnap tap anai. Dŏ ƀu kur anai. Tơt anai ngă sang jơnum anŭn. Pơ tơ ih ƀuh anŭn hiư̆m pă lĕ, găl mơ̆ hă. Ta krŭ lŏn tăp ngư ta, anai tuh sang ngă sang jơnum, blơi sang jơnum ƀu kur hiư̆m pă ih mĭn, găl mơ̆. Ih thâo mơ̆n găn lu biă. Anŭn kâo ƀu thâo lĕ mơ̆n anai, ta ruai tơlơi mơ̆n tơlơi đaŏ đai. Anai ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ, anai tơlơi krŭ anŭn ta mơ̆n anai. Tơlơi krŭ ta tơlơi mơ̆n, yua kơ ta lĕ anŭn hiư̆m pă ta thâo mơ̆n anai, tơlơi anŭn. Ta mơ̆n lĕ pơnăp hiư̆m pă Ơi Adai brơi ta anŭn lĕ. Yua kâo ƀuh kơ ƀu găl lah. Ta lĕ anŭn ƀu găl samơ̆ ta lĕ ană mơnuih ta hmâo tơlơi pơmĭn pha ria anŭn yơh, ta thâo anŭn lĕ. Tơ lăm hơpâo čô kơ mơnuih tĭng lăng. Pơdah ta kơđa krŭ, anŭn krŭ ƀơi čar Việt Nam dih, anŭn mă lŏn čar Việt Nam, lŏn tăp ngư dih, anŭn mă čar Kur, anŭn dŏ čar Kur kơ ƀu găl ôh lah. Hmâo prăk ƀu tuh ôh, pô djru kơ ană ƀôn sang či djai brŭ dih. Anŭn tuh anŭn pơ Kur, Kur ƀơ̆ng prăk anŭn, ta lĕ anŭn arăng pơsă ia, ta pơsă ia arăng ƀơ̆ng kan anai. Găl ta mơ̆ hŏ. Hmâo mơ̆n lu ană mơnuih ƀuah kơ jơlan tơ anŭn, ta ruai anŭn ƀu djơ̆ hơčô ôh, rĭm kơ mơnuih. Tŭ ƀing tŭ anih tơnap tap, ƀuah sa jơlan tơ anŭn. Yua kơ ƀing ayŏng adơi hệ thống ƀing ñu dŏ pơ čar Mi dih ñu mă bruă anŭn. Ta lĕ anŭn tơ ñu ngă công bằng, ai arăng huai ƀuah mơ̆n, ai arăng huai đuaĭ mơ̆n pơ dih pơ anai. Anŭn yơh. Jing yua kơ ƀing ñu mă ƀu tŭm đơ ôh jing. Ƀing ană pơ anai ñu lŏ brơi. Truh ană Việt Nam arăng tŭ, truh ur krao, arăng taih mang lĕ, arăng nao sang krư̆. Djăp anŭn ta anŭn jing ƀu ƀuh ôh jing, ha hlak kăn ƀuh mơ̆n. Jing yua anŭn yơh. Arăng ƀuah, jing abih bang ană mơnuih ñu ƀuah. Anŭn yơh. Anŭn ta lĕ ƀing ñu ngă ta kơnar anŭn, ai ñu arăng huai ƀuah, arăng gir hưn ñu mơ̆ djai hơdip tŭ, ai ñu arăng ƀu huai. Anai jing ƀing ñu ngă anŭn yơh jing ană plơi ñu ƀuah jing. Đuaĭ čar Kur ƀu lăng mơ̆n, đuaĭ čar Thái ƀu lăng mơ̆n, dŏ pơ sang kăn lăng tŭ lĕ ngă wĕ, ngă wĕ. Arăng ngă yơh, tơlơi bruă ta arăng khăp pơmă yơh, arăng kiăng kơ lŏn ia, arăng khăp pơmă tơ arăng djai, tơ arăng dŏ sang krư̆. Tơ tuh drah arăng iâu, arăng iâu yua công an tah đa kơt anai tih ƀuh arăng ngă. Gir pơmă yơh. Samơ̆ tơlơi kơ kơt thâo ƀuh ôh. Anŭn ta ruai kơ lĕ anai yơh, anŭn yơh abih bang ayŏng adơi ƀu hmâo hơčâo ôh, abih bang mơnuih ñu ƀuah. Lĕ tơ anŭn, anŭn yơh, pơ čar Kur anai ñu iâu ñu pơkra lu mơta. Ngă anŭn hmâo, ngă anŭn hmâo, samơ̆ wơ̆t ană čơrê pĕ ta mơ̆ Việt Nam tih jing ñu ƀu lăng tơm kơna ră jing yơh anŭn yơh ană plơi ñu kơnơ̆ng djuai ta ñu ƀuah, đa đuaĭ pơ dih, đa đuaĭ pơ anai, tơdah ƀing ta ngă hăng pran. Ƀôdah ană čar Kur tŏ, ƀôdah ană Việt Nam tŏ, ñu ngă sơkơnar, ai ñu arăng ƀuah mơ̆n. Yơh, yơh. Yơh anŭn yơh, kâo kiăng lĕ pơthâo kơ abih bang ayŏng adơi, ƀu djơ̆ kâo hil kơ ƀing ñu ôh, ƀu djơ̆ kâo pơrơđah kơ ƀing ñu ôh, yua kơ tơlơi lĕ, yua lu ayŏng adơi ƀuah anŭn kâo kiăng lĕ, ƀôdah anŭn. Kiăng ƀing ñu mă bruă kiăng hmâo tơm kơna. Hmâo thâo gir ĕ, thâo dŭm tŭ lăng thâo gah yơh. Yua kơ ƀing mơi dŏ anai mơi gir mơ̆n. Ƀing dŏ plơi pla ta ñu gir mơ̆n, plơi bruă tơnap, plơi arăng tah mă djăp ta ñu gir mơ̆n yua kơ bruă ta. Anŭn kiăng ƀing ñu mă bruă tih hiư̆m pă hệ thống ƀing ñu kiăng ñu hmâo arăng iâu tơm kơna, tơm tŭ. Anŭn kiăng ană plơi ta ñu lăng tui ñu ƀuh tui anai. Ta lĕ ană plơi lu ñu đuaĭ hyu lăn anai lăn tih yua kơ ñu duah sem tơlơi kơƀah tơnap. Yua anŭn yơh, ñu ƀu hmâo thâo pơgôp. Kâo tui lăng pơ čar Mi dih kơ ƀu thâo pơgôp, yua kơ anŭn tơlơi pơmĭn kơƀah, ƀu thâo pơgôp kơ lĕ. Yua kơ jing pô ayŏng tha ñu ƀu thâo čuh lŏm ôh. Ƀu anai ñu tơdjơ̆ ñu pơhil, lĕ anŭn hmâo mơnuih pơkŏn ñu čuh lŏm. Lĕ anŭn kah ñu hmâo arăng iâu, hmâo anŭn thâo pơgôp. Lĕ anŭn ƀu anai tơdjơ̆, ƀu anai pơhil, pô pơkŏn ƀu thâo pơlŏm ôh, anŭn jing ñu prah prơng anai jing. Anŭn kiăng ƀing ñu tih hiư̆m pă ñu thâo pơgôp, ƀing mơi anai kiăng pă thâo pơgôp kiăng jing sa. Anŭn yơh ta sơmơak, čơhmâo kơ lĕ. Kơt ƀing ta kiăng ta čơhmâo. Lŏn čar ta. Lŏn čar ta. Anŭn mơ̆ng arăng lĕ anŭn, hơčâo dua, ta lĕ anŭn, sơkông kơyâo ñu ƀu anăm mơ̆n, ñu hmâo lu mơnuih mơ̆n ñu anăm. Ta tơgŭ lŏn ia kơ kai mơ̆n, abih bang ƀing ta. Jing sa rĭ ta čơhmâo kơ lĕ. Ta ngă lu mơnuih anŭn ta tơhmâo pô anai lĕ, pô tih lĕ, ta tơhmâo kơ lĕ. Mơ̆ 100 thŭn, 200 thŭn ta tha, ta djai đôč, ta tơhmâo lŏn ia ta ôh. Brơi ƀing ta ngă sa, ta čơhmâo kơ lĕ lŏn ia ƀing ta. Mơi tui čang rơmang mơ̆n, ñu lu quốc tế, mơi pơp quốc tế, ñu lĕ kơ mơi, ñu lĕ. Gih gir yơh, ñu lĕ hlâo tơi gih hmâo mơ̆n. Anŭn ñu lĕ kơ mơi. Samơ̆ hlâo tơi hmâo anŭn ƀing ñu tih ngă pơrơnôm ƀiă anŭn. Thâo pơgôp ƀiă anŭn hmâo. Lĕ ƀing ñu tih pơgôp mơ̆n. Ană čơrê ta pơ anai, ta pơ Thái Lan ta pơgôp mơ̆n. Ñu hmâo kơ lĕ yơh, tơ anŭn ta jing sa. Anai anŭn ƀing ñu thâo pơgôp ôh, pơ anai ăt thâo pơgôp lĕ. Yua ñu kiăng tơ, tơ ñu khua anai, ñu kiăng tơ khua tih, khua tih kiăng tơ khua tih. Ƀu dŏ ñu tơ̆ng pơhil yơh. Pơ anai tơ pơhil mơ̆n, pơ tih ñu pơhil mơ̆n. Pơ tih pơčot pơ anai, djơ̆ pơ anai pơčot pơ tih ñu pơhil găp ñu tơ anŭn gleh mă yơh. Ta kiăng hmâo kơ lĕ lŏn ia ta gleh mă yơh. Anŭn kâo ruai kơ lĕ anŭn tơ hăng kâo ƀuh anŭn kâo tŭ sang krư̆ gah tơ sơkô ñu tŭm. Ka ƀu truh 1 triệu dân ôh ñu, chín mươi tŭm triệu dân, chín tŭm. Đồng tơ mô ĕ? Đồng tơ mô kơ kai. Ui, kơ đồng tơ mô anai. Ƀing ñu đơ sĕt đĕt lŏn ia. Ta ih mĭn lah čơrê ta anai, Bahnar anai, Rơđê anai. Đơi wơ̆t dân số abih lŏn ia ta kơnơ̆ng čơrê ta ih lu. Čơrê ta ñu chiếm 30 tỉnh čơrê hă. Tỉnh Đắk Lắk anai, tỉnh Kon Tum anai, tỉnh Gia Lai, čơrê sa sel. Đối với Rơđê ñu ƀu hmâo ôh chiếm tŭm anŭn. Rơđê chiếm boh Đắk Lắk anai đôč. Jing Bahnar dơ̆ng chiếm ñu kiăng čơrê biă Bahnar. 20 tỉnh ñu kiăng čơrê ta biă. Kon Tum anai, Gia Lai ta Bahnar. Jing Rơđê ñu boh tỉnh Đắk Lắk, yua kơ Đắk Lắk ñu hmâo čơrê ta ñu chiếm là 20 huyện lĕ. Huyện Ia Sôp, huyện Ia Hleo, čơrê ta chiếm anŭn hă. Lĕ đối với Đắk Lắk anai, ƀing Rơđê ñu hmâo chiếm anŭn pơ Gia Lai ta thâo hmâo. Čang krong mơ̆ng anŭn là dân số là čơrê lu. Tổng số anai čơrê mơ̆n lu, tổng số anai yơh. Tổng số čơrê ta lu. Bahnar kiăng tơ ta. Jing Rơđê ñu, đơ̆ng kơ khua ƀai Rơđê. Ñu ñŭt čơrê hăng ñu Bahnar, hăng ƀar Rơđê. Lĕ hmâo hăng tơ ƀing Kơho, ƀing Hrê, ñu ƀiă ƀiă yơh ƀing ñu mơ̆ng anŭn. Anŭn ta ruai anai ruai ñu tleh mơ̆n, ta lĕ kiăng thâo pơgôp yua kơ. Yua čô kiăng čô, čô kiăng čô. Tơ hăng ta ruai anai kah ha, anŭn kah anih Pơnông anŭn. Ñu kiăng ñu mơ̆n. Đắk Nông, kah Đắk Nông ĕ? Đắk Nông anai. Lâm Đồng. Lâm Đồng, Đắk Nông, Lâm Đồng. Ñu kiăng ñu mơ̆n, lĕ anai kah tỉnh Rơđê kiăng ñu mơ̆n. Kah tỉnh Čơrê ta kiăng ñu mơ̆n, tleh yơh. Ta kiăng hmâo kiăng čô čô, čô. Dah ƀing ñu tlâo, ƀing ñu pă, ƀing ñu thâo pơgôp pơ sa đôč. Brơi hơčâo ayŏng khua, ƀing ta či hmâo klĕ lŏn ia ƀing ta. Tơ ta hmâo klĕ ti tơi, lĕ ană kơnh ƀing ta ƀâo yơh, lĕ pô ta kiăng ngă. Pô pha yơh. Pô anŭn tŭm thŭn, pô ñu yua tổng thống lâm thời ĕ, čang čê anai. Čang čê. Ruah yơh. Dah tơi ƀing ñu ngă, ta či hmâo klĕ lŏn ia. Dah ƀing ta ƀu ngă, ta anŭn. Tơl lah ƀing ta či dŏ nao tơ anai tơ yơh, dŏ ƀah tơnap nao kiăng hlŏn tơ anai nao yơh, ƀu hmâo kơ lĕ lŏn ia ta pô dơ̆ng tah. Anŭn yơh, nao kiăng thâo ƀing mơ̆ng čar Mi tih. Leh wơ̆t mơ̆ng biă mơ̆ng gih mơ̆ng čar Mi tih yơh, biă mă ñu. Ñu thâo pơgop, thâo pơeng anai kah, mơ̆ng ñu tih pơtrŭn, kơ pơtrŭn anai ƀing ană triu ñu pơ anai dơ̆ng, anai kiăng thâo pơgop pơsa. Tơdah ƀing ñu ƀu thâo pơgop pơtih, anai pơ anai ăt kăn thâo pơgop lĕ. Yua kơ hệ thống ƀing ñu pha, hệ thống ƀing anai pha. Anŭn yơh, yua anŭn ñu dŏ, anai dŏ arăng iâu, ñu dŏ hnŏ dŏ pơkĕ jing, dŏ pơčŏt anai rai jing. Tranh giành yơh. Tranh giành quyền lực arăng iâu ñu ka ƀu. Ka ƀu hmâo ta tranh giành hlâo, tŭ wơ̆t tŭ quyền ta či hmâo dơ̆ng. Biă lah. Kơnơ̆ng ta lĕ tơkơn tơlơi pih tơlơi tip tui či yơh, lĕ kiăng hmâo ta ƀu hmâo ta. Tha tơlơi đai, đai djai tui đai ƀu. Kơnơ̆ng ƀing gih pơtih dŏ pơ čar Mi dih, kơnơ̆ng ƀing ñu thâo pơgop, thâo pơeng, lĕ thâo khăp anai rai truă ñu. Dơ̆ng ta či hmâo kơ lĕ yơh. Wơ̆t sang pŭ anai čư̆, wơ̆t sang pŭ gah anai gah tih. Kiăng ƀing thâo pơgop kơ jing sa. Tơlơi ta či hmâo kơ lĕ yơh. Bơni lu năng tơlơi anŭn yơh, ih lĕ anŭn. Pơ anai kiăng ta ih ƀuh anai lĕ, hă anai Yuan ñu lợi dụng ăn tăm kơ tơlơi nhân quyền với tôn giáo ih. Tui ih ƀuh hă anai ană ƀôn sang ta wơ̆t lu wơ̆t Thái kơ Thái pơ Mi kơ Thái mơ̆. Ñu lĕ anai, kơ ană ƀôn sang ta kơ hmư̆ yơh lĕ. Ruă ruê lĕ ñu lĕ ta arăng krăt lĕ đaŏ hlâo. Lŏn čar tui. Hiư̆m pă lĕ tui ih mĭn, arăng krăt lĕ đaŏ hă ƀôdah krăt lŏn čar hlâo. Kiăng ih mĭn, ih ƀuh lăng, ƀăng tơlơi mĭn ih nô, mă jing ăp yŭ tơlơi mĭn arăng ôh. Anai, tơdah ih kiăng nô, tơdah ih kiăng arăng kiăng arăng đaŏ hlâo lŏn čar hlâo. Ta kơ mĭn kơ yua tơlơi đaŏ anai ñu hmâo hlâo kiăng yơh. Tơlơi đaŏ ta, ƀu djơ̆ lĕ tơkơn hmâo tơlơi đaŏ dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi đaŏ ta hmâo lĕ dơ̆ng mơ̆ng thŭn Mi đưm mơ̆ tơlơi đaŏ ta, dơ̆ng mơ̆ng arăng trŭn đưm lĕ. Tơlơi đaŏ ta hmâo hlâo, ta ƀu tơkơn hmâo tơlơi đaŏ ta, tŭ sa lŏn čar ta ka hmâo. Tŭ kơnơ̆ng tơlơi đaŏ ta hmâo yơh. Tơlơi đaŏ ta, lĕ anŭn tŭ sa lŏn čar ta ka ta hmâo, anai tŭ ta ngă hlŏn arăng. Anŭn ta kơ tŭ tơkơn kiăng hmâo lŏn čar anai, yua tơlơi đaŏ ta lĕ kiăng rơngai hmâo ta, ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ ta. Hmâo lĕ mơ̆ng ta. Hmâo lĕ tơlơi đaŏ ta, yua lĕ ƀu ta ƀu hmâo ta. Dơ̆ng mơ̆ng đưm lĕ hmâo tơlơi đaŏ, yua phrâo anai, tŭ sa lŏn ia ta, ta ka ta hmâo. Anŭn rơkâo ƀing gih kiăng gih, rơkâo ƀing ayŏng adơi dŏ pơ čar ta či kiăng thâo pơgop. Gih thâo pơgop mơ̆ kah, gih thâo ta thâo hmâo kơ lĕ. Tơdah kơ ƀing ih ƀu thâo pơgop ôh. Abih bang ƀing ih anŭn lĕ, ƀing ta ƀu thâo hmâo. Kơnơ̆ng tơ anai dih yơh. Mơi dŏ čar Thái tơ anai, mơ̆n gih dŏ čar Mi kơ pơrŭng răng, rŭng răng, mơi pơ anai kơ kă mơ̆n. Kơnơ̆ng tơ anai dih yơh, lĕ kiăng hmâo lŏn ia ta hmâo ta. Arăng dŏ taih nao, dŏ čăm nao yơh, pơ plơi pla tih. Ta ngă đơ sat, arăng iâu, ta ngă đơ sat. Arăng taih ta nao jơnum, arăng ƀu brơi, ta nao pơpă, arăng ƀu brơi, arăng kơ thâo yua, arăng ngă anai, arăng čơprai hĭ ană djuai hrĕt ta, ană čơrê pê ta, arăng čơprai hĭ, arăng kiăng pơdjai abih ană čơrê ta. Anai ta anai arăng tŏh anŭn lĕ anai, Trung Quốc arăng tŏh anŭn pơ anai, mơ̆ng lŏn Việt Nam ta, mơ̆ng Gia Lai anai, mơ̆ng Dak Lak, ñu ngă điện, ngă kơt anai ƀu yơh. Dơ̆ng abih yơh, Yuan Việt Nam, ñu dơ̆ng sĭ yơh, dơ̆ng sĭ Trung Quốc, Trung Quốc blơi yơh. Tŭ tơdơi ƀing ta mă tơnap, ta tơnap, tơdah ƀing gih ƀu hmâo, ñu asa, ta tơnap yơh, ta či mă. Kơnơ̆ng ƀing gih thâo pơgop jing sa. Pô ayŏng, pô hlơi arăng brơi ngă ayŏng tha, ƀing gih khŏm tui ñu. Anŭn yơh abih bang ană triu pơ anai khŏm tui ñu, sa anŭn, hmâo ôh jing mơi, mơi pơ anai jing thâo mơak anai rai ayŏng adơi ñu. Tơdah gih ƀu ngă ôh tơ anŭn, pơ anai kơnơ̆ng pơkĕ đĭ yơh. Čô rơwe, čô, čô rơwe, čô, čô rơwe, čô, kơnơ̆ng anŭn, ƀu thâo kiăng ta pơ anŭn. Anŭn yơh kơ tă kơ ƀing gih pơtih, lĕ wơ̆t mơi pơ anai kiăng iâu laĭ Ơi Adai lu, kiăng Ơi Adai wai lăng ƀing gih pơtih, wơ̆t mơi pơ anai kơ kă kiăng thâo pơnŭm eng. Nao pơnŭn ayŏng, nao pơnŭn adơi, anŭn mơi kiăng. Ƀing gih pơtih kơ kă mơ̆n, kiăng anăm lăng pô anai, hnŏ asâo, lăng pô adih, hnŏ ameo, lăng tơ anŭn. Ta ƀu hmâo ôh, lŏn ia ta ƀu hmâo kơ Yuan. Yuan tlao hĭ ta dơ̆ng ih lĕ. Yuan tlao hĭ. Anai Yuan ngă kơ anai kơ mă hlơi. Anŭn kơ ƀing gih lĕ anŭn, anăm đuaĭ ôh, anăm đuaĭ pơ čar anai čar adih ôh, kiăng dŏ adih. Kơ dŏ ƀơi anăm tah, ruă klĭ kơ arăng tah kơ mai. Tui arăng ruai anai, đa či čuă akŏ kơ hmâo đa pah meng kơ hmâo ngă kơ. Mơnăm ai ñu tơ, mơnăm ai ñu tơ kơ đuaĭ anai, kơ kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi anŭn kơ nua. Djơ̆ lĕ kiăng nao pơ čar Mi ôh. Kiăng tlaih mơnuih tơlơi tơnap tap. Kơ ruă ruai abih bang tơlơi anŭn kiăng ƀing gih mơ̆, čăm kâo ƀu thâo mơ̆n tơlơi hră pơar, kơnơ̆ng kâo ruă ruai, laih anŭn tơlơi pơhiăp kâo ƀu hmâo tơlơi anŭn lu mơ̆n, čăm ƀiă đôč tơ hăng mơ̆n mơ̆n lu ñu tơña. Mơ̆ng kâo kiăng lĕ ƀiă hmâo lĕ lu mơ̆n, mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn kiăng hlŭk mơ̆ng tơlơi čin trĕ hĭ tơnap mơ̆n, yua kơ hmâo tơlơi hrăm ƀu hmâo. Tơlơi ƀuh đôč. Anŭn. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih, wơ̆t ană plơi pla anŭn ai ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo. Yua mă arăng tơjuă ta ih ta thâo ih. Mă tơjuă ta ih ta thâo. Mă tơjuă anŭn mă lŏn ala ta anai čăm ƀing anai pơdjai kơnung djuai mơ̆ng anŭn ta thâo. Mơ̆ng anŭn ta thâo. Dah ñu brơi hĭ Yuan anŭn mlŭk ih dih brơi pơmlŭk kơ ñu, dah ñu brơi ta pui ƀơ̆ng msĕ ngă khua msĕ anŭn, ta ƀu ngă ôh lah. Ta ƀu ngă. Ta ƀu ngă ôh, ta hơdip ñu mơak đôč. Anai ñu ta mơ̆ phân biệt chủng tộc anai, chia rẽ đoàn kết ñu ngă. Ñu. Ñu taih ta, krư̆ ta, kiăng đuaĭ ta, čơmă ta lĕ. Ñu kiăng ta rŭng kiăng đuaĭ. Anŭn kơ ñu mĭn čơmă lŏn, ñu ƀu thâo anŭn tơlơi hại kơ ñu anai yơh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, anai, abih mông laih, hmâo mơnit mông dŏ nŏng mơ̆n kơmơi ruă ruê. Lu bruă dơ̆ng hăng tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, mơi kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi hơdră ană ƀôn sang, hăng tơlơi khăp, hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi mơthưr. Anai bơni abih bang.